¿Puedes quedarte solo un minuto conmigo hasta el final? Si lo haces, te bendeciré. Es el peso del mundo, que los problemas te abruman y la esperanza parece distante. Pero quiero recordarte, mis brazos están abiertos para recibirte y darte la paz que tu corazón. You have no limbs. Look at this belly. It's so chunky. I'm so sorry. Quien no me ama merece el infierno. He hecho muchas cosas. Don't touch it. Spicy. Hey, spicy. It's gonna be hot.